Anagowele Bognagan the prophecy from Yahuri Malata Bakumati, Malata Palumati, Malata Sapana Summa. Kunummo Anagowele Vatala Kisamulata. Victoria Mullatani Dufani, Baganagan Dufani. Anagomale Baganagan Dufan, the purpose of the Tanahuri Bagagasan, the purpose of the Tanahuri, Malata Bakumba, Malata Palumba, Malata Sapana Summa, Pagabu Waganagasan, Baganagan Dufani. The young, Biftu Bilisumma, Biftu Elkipuma, Biftu Napuma, Biftu Napoluma, Ipikalakisa, the purpose of the Tanahuri, Bagagasan, Baganagan Dufan.